Lapha ngikubizile bhuru wami. Lapha ubonani la? Iqhude lenkukhu. Iqhude likabani? Iqhude anti ngelakho. Iqhude ngelakho, inkukhu ngeyami, isikhukukazi lesi. Lapha mdawini ngicela ukuthi uzothatha umalokazana wakho. Then ngifuna ukukucharge about that ngoba last umntana wami wona wathi emithise emzini wakho. Wathini? Anti wahamba untshelela abantu. Wangikhalalela umntwana. Inkukhu le ngiyakukhalalela le kule mali engiyifunayo. Iqude leli libuya lapha every day lidla ukudla kwami lilanda inkazana. Anti Mahlale liqhude libuya lapha alilandanga kudla. Ukudla kwani lilande ukudla lenkazana. Inkukhu yami le. So inkukhu le inkazana. Inkazana yayo. Mahlala zinkukhu lezi siyapheka sithini? Zinkukhu but vele akusoze kusebenze ngoba same. Umntana wami wathi emithise kuwona wangi anti wangenza isilima. Anti ngaba isilima mina. Anti amkhalela umntana wakho. So lapho uthi ukuthi Ngithi thatha umalokazana wakho. Akula nto engiyikhuluma. Ngicela la uthathe umalokazana wakho liyenze i-procedure right libhadale ama-damage. Ngendlela owayenza ngayo. Ngikutshela ngithi abantwana bayaphambanisa but wangenza into ngathi ngisiphukuphuku mina. Mahlala iqhude leli lenkukhu yakho le akukhipha amaqanda adliwa nguwe. Ngabazukulu bakho. Lamatsiyana, amatsiyana asala kubani? Ngabazukulu bakho amatsiyana akhona. Zwana mahlalela. So thatha umalokazana wakho. Ngicela ukutshela sisi. Ungitshela ini? Ngicela sizwisisane. Phakathi kweqhude le anti lenkukhu le anti. Iqhude lenkukhu le. Obenefita kakhulu ngubani? Ibenefita ini? Amaqanda aya kubani? Amatsiyana aya kubani? Lo into ongibuzana fana lokuthi mina ngithi unjela ukuthi wena umntanami angarepha umntanakho. Obenefita ngubani? Umntanami arepha umntanakho eyinkazana. Abazukulu baya kubani? Kubenefita bani ngento ze-rape case? Eh? Ngicela uzothatha umalokazana wakho la. Thatha umalokazana wakho uhambe la wenze i-procedure right. Uthumele abantu senze udingelani ngapha ngendlela owaxotsha ngayo ulokhu zeni. Kalapho lobolayo mbani? Nguwe. Iqhude likabani? Ngelakho. Iqude ngelakho isikhukukazi ngesami. Mina lo malokazana wona ngolo mfana. So ufunani? Ngicela uthathe ke thatha umalokazana wakho into le ilungiswe kuhle. Yikho phela isintu sangikhona. Isintu thatha umalokazana wakho lequde lakho lihambe khona ngale. Kuyenze kahle udingelani ngapha uthuma abantu babe bakhulume lami. Ngiqedile lawe bye bye. Mahlale la buya la. Akuna into ezoyikhuluma. Zwana buya la. Thatha umalokazana wakho. Thatha umalokazana wakho. Thatha umalokazana wakho ndo. Gijimisa umalokazana wakho umthathe. Thatha umalokazana wakho.